He raupapa tāpiri. I konei ka kitea e rua ngā taurangi. Ko te X, ko te X me te Y. Kua raupapangia te X, kore, tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru, haere tonu an, haere tonu atu, ā, me te pānga ki te Y. Mēnā ko X ka tahi, ko Y ka tahi. X ka rua, Y ka toru. Haere tonu atu. Ki tō whakaaro, he aha te Y i te wā X ka whitu? Nā, me titiro tātou ki te raupapa o ngā Ys, o ngā Y. Tahi, tāpiri rua, ka toru. Toru, tāpiri rua, ka rima. Rima, tāpiri rua, ka whitu. Iwa, tāpiri rua, ka 13. Waru, tāpiri rua, ka 15. Iwa, tāpiri rua, iwa, mō te iwa, te 12, tāpiri, te 15, tāpiri rua, ka 17. Ā, ka haere tonu. Nā reira, ka kite tātou kei te piki te, te wai e rua, kia rua te tāpiri mō ia tahi o X. Oh, tētahi atu pātai, he aha, he aha te uara o Y i te wā X ka kore? He aha tētahi nama tāpiri rua ka tae atu ki te tahi? Āe, ko te tōraro tahi. Heoi anō, ka taea te whakaatu i tēnei pānga, i tēnei pānga, uh, ki te reo uh, Pākehā mō te pāngarau, he, re, he relationship, He function rānei. Ka taea te whakaatu tēnei pānga mā tēnei o ngā whārite. Y ka M X tāpiri C. Nā, ko te M, ko te M nei, ko tērā te rerekē mai te, mai tētahi Y ki tētahi. Ki te piki X mā te tahi, he aha te rerekē o te Y. I ēnei, ko te rua. Nā reira, mō tēnei pānga, ko te Y ka 2X tāpiri tētahi nama. Nā, mēnā ko X ka kore, rua whakare kore, ka kore. Mēnā X ka kore, me kī. Mēnā X ka kore, Y ka. Whakarea kore tāpiri C. Nā, ko tērā, ko te rua whakarea kore ka kore, tāpiri C, ko ka C. Nā reira, i te wā ka X ka kore, anei, X ka kore, te C tēnei, tōraro tahi. Nō reira, mō tēnei, mō tēnei pānga, ko te y ka 2x tāpiri tōraro tahi. Nā, ko te tāpiri tōraro tahi he ōrite ki te tango tā, tahi. Nā reira, ka tuhia y ka 2x tango tahi. Tērā te whārite mō tēnei pānga. Nā, mēnā ka tuhia tēnei, mēnā ka tuhia tēnei ki runga i tētahi kauwhata, ka pēnei te kauwhata. Te kauwhata Y ka 2x tango tahi. Nā, mēnā ka titiro tātou ki tēnei, ko tēnei, ko ēnei ngā tuaka. Nā, ka titiro, ko te tuaka Y, Ko tērā te tuaka kei reira te X ka kore. Nā, ko, ka, ka kīia hoki tēnei te tuaka pou. Te tuaka pou. Nā, ko tēnei te tuaka pae. Pērā ki te paepae ka noho, uh, ka noho ki raro. Uh, ko te, uh, ko te tuaka X tēnei. Te tuaka X tēnei. Nā, ko tēnei tuaka, ko tēnei te axis. Tuaka pull. Ka kia vertical. Axis. Te tuaka pi te horizontal. Axis. Nā, i konei, ka kite tātou, tēnei te, uh, te whakawhitinga o te rārangi i te tuaka wai, i te tuaka pou. Kei konei te tōraro tahi. Ā, ka, nā reira ka puta te tōraro tahi ki konei. I konei ka kite mō te x kotahi ka rua ngā wai. Nā reira, ko te rōnaki, he kupu hou pea tēnei, te rōnaki, te slope o tēnei ka rua whakawehea ki te tahi. Nā reira, tērā te whārite mō tētahi, mō te kauwhata o te pānga a YK 2X tango tahi. neke tātou ki konei. Taihoa. Uh, me haere tātou tōtika ki, ki konei. Mēnā ka titiro tātou ki tēnei, he aha te y i te wā x ka ono? Uh, ka titiro mō ia pikinga, tāpiri whā, tāpiri whā ka waru, tāpiri whā ka 12, tāpiri whā ka 16, ko te x ki konei, tāpiri whā, 20, 24, haere tonu atu. He aha te x i te wā, he aha te y i te wā x ka kore? A tōraro whā. Nā, y ka mx tāpiri c. He aha te m? Te whā. 4x tāpiri, he aha te y i te wā x ka kore. Tō raro whā. Me kī. 4x tango whā te whārite mō tēnei. Nā, tētahi, tētahi paku tāpiri ki ngā akoranga o nāianei, pēhea a wai, he aha, he aha a wai i te wā x ka 50. Nā, ka taea te whakamahi te whārite. Tuku te 50 ki te whārite hei x, y ka whā whakarea 50 tango whā. He aha te whā whakareatia ki te 50? Te 200. 200 tango whā, arā, ko te 196. Nā reira, mēnā kei a, mēnā kei a tātou te whārite, he ngāwari ki te kimi te uara o y mō ngā x katoa. Ā, ka neke tātou i te whārangi tuawhā. Taihoa. Ā, te mea whakamutunga. He momo anō tēnei. He aha a y i te wā x ka ono? A titiro ki tēnei. He aha te rerekētanga mai i te 18 ki te 15? Ko te rerekētanga ko te toru, engari, kei te heke, nā reira me whakamahi tō raro to, toru. Tō raro toru, haere tonu, ono, tango toru, ka toru, whitu, tango toru, ka kore, aroha mai, ko te toru, toru, tango toru ka kore, ā, tae atu ki te tuawaru, he tōraro toru, iwa, ka tōraro ono. He aha te uara kei konei? He aha te nama ka tango tō, toru, ka heke ki te 18? Rua, 21. Nā reira, mō tēnei, y ka m. X tāpiri C. Ko te M, he aha tērā? Tōraro toru, whakareatia ki te X, tāpiri, he aha te uara i te wā X ka kore? Tēnei. 21. Nā reira, mō tēnei, Y ka tōraro, tōraro toru, whakareatia ki te X, tāpiri 21. He pātai anō mō ētahi nama. He aha? He aha? Te Y mēnā X ka 22. Ha, o tēnei, tōraro toru whakarētia ki te 22, tāpiri 21. Nā reira, ko tēnei, ko te tōraro 66, tāpiri 21, te tōraro 66, tāpiri 20, ka tōraro 46, Tāpiri tahi, tōraro 45. Ka pai. Tētahi atu pātai. Ka taea hoki te titiro he aha X, he aha te Y mēnā X ka tōraro 10. Nā reira, hoki atu tēnei ki tēnei taha. Ā, me tuku ki te whārite tōraro toru whakareatia ki te tōraro 10, tāpiri 21. Nā, ko te tōraro toru whakareatia ki te tōraro 10, ka tōrunga 30. Tāpiri 21, ka 51. Ā, ka nui tērā mō nāianei. Kia ora tātou.